Azul fell-awen, ay imasiḥiyen, a timasiḥiyin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin n Lmasiḥ. Ɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwen wawal, yiwen useǧhed akka deg wawal iqedsen. Bɣiɣ ad ken-id-barkeɣ s-yes. Ssarameɣ ad wen-yili akka d lḥaǧa d aseǧhed, d ajbad umeẓẓuɣ, amahat d anebbi. Ad ken-awiɣ akka ɣer tektabt n Les Juges, ar yixef wis 16 akka, ar tseddart tis 17, nessen akk taqsiṭ n Cemcun. Cemcun d win akken mi yefka Sidi Ṛebbi tazmert ɣer ucebbub-ines, axaṭer yella d win yettwakonsakrin i Sidi Ṛebbi, yettwahegga i leqdic n Sidi Ṛebbi. Lameɛna tezzin-as akkagini, wakken bɣan ad ẓren sser-ines, dɣa yiwet tmeṭṭut akken i qqaren Dalila, Ifalesṭiniyen, nettat i tt-iceggɛen i wakken ad tẓer d acu-tt akka tezmert-ines wansi s-d-tekka. Ɣas sya tjerreb, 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 lameɛna Cemcun ad teqqar ala, ur s-d-yenni ara. Meɛna tikkelt kan akkagi kan, qqar-d wawal iqedsen, wen-t-id-ɣreɣ di tseddart tis 17, iqqar-d: Il lui ouvrit tout son cœur. Il lui dit : Le rasoir n'a point passé sur ma tête, parce que je suis consacrée à Dieu dès le ventre de ma mère. Si j'étais rasée, ma force m'abandonnerait. Je deviendrais faible et je serais comme tout homme, tout autre homme. Donc, ad iqqar dagini, ini-as araẓwar neɣ akka timqessin ur ɛeddant ara deg ucebbub-iw. Ini-as leɛmer tiɛeddant deg ucebbub-iw. Ɣef waya ma yella kksen-iyi acebbub-nni-inu, dɣa ay truḥ tezmert-inu. D acu texdem Dalila? Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, il lui ouvrit tout son cœur, yeldi-yas ul-ines. Ass-agi bɣiɣ ad k-iniɣ ay ilemẓi, a tilemẓit n Lmasiḥ, ḥader i menhu imi tetteldiḍ ul-inek. Ahat ad teldiḍ i la mauvaise personne, neɣ i umdan-nni umi ilaq ara ad as-d-tiniḍ lesrar-inek, ad as-d-teḥkuḍ leɣben-inek. Ama ahat ad as-d-tiniḍ kan akka sufella, lameɛna ul-nneɣ nekni ad t-nesmar i menhu? I Sidi Ṛebbi. Akka ad t-nesmar i Umeɣlal-nneɣ, ad t-nesmar i umɛawen-nneɣ, i umɛezzi-nneɣ, win akken i ɣ-yessnen, yessen talqayt deg wulawen-nneɣ, am akken d-iqqar deg wawal iqedsen, iqqar-d: Il sonde les cœurs et les reins. Amen. Donc, i Sidi Ṛebbi-nneɣ imi ara neldi talqayt deg wulawen-nneɣ. Daɣen taqsiṭ n Yusef d ayen awen-ilin d aseǧhed, axaṭer nekki d tilemẓit di Lmasiḥ, mazal-iyi ttelmadeɣ ɣer iḍarren n Sidi. Lameɛna ass-agi bɣiɣ ad awen-iniɣ taqsiṭ-nni n Yusef, yezzenzen-t watmaten-is d ilemẓi. Yewweḍ ɣer tmurt n Maṣer d ilemẓi, bla baba-s, yemma-s ur tt-yessin ara. Donc, d lɛebd vraiment iɛedda-d akka d waṭas n leḥwayeǧ. Ma lameɛna, d acu yexdem Yusef mi d-yewweḍ ddnub ɣer zdat iḍarren-is? D acu s-yenna? Yenna-as: Amek ara xedmeɣ ddnub-agi zdat Sidi Ṛebbi? Yewweḍ ddnub ɣer ɣur-s, yenna-as: Ala. Ass-agi-nni bɣiɣ ay ilemẓi, a tilemẓit n Lmasiḥ, akken yebɣu yili d leɛmer-inek, ad s-tiniḍ i ddnub n ass-agi: Ala, ur t-xeddmeɣ ara mgal Ṛebbi-inu. Amen. Daɣen-nni iqqar-d deg wayen nniḍen bac ad nekfu kan tadwilt-nneɣ, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Ḥader ɣef wul-ik, ɣef wul-inek, ul-nni d-nenna akken yeldi-as-t-id Cemcun i Dalila, ḥader ɣef wul-inek kter deg wayen akk nniḍen, axaṭer d lɛinṣer n tudert, ay atmaten tiyessetmatin. Amin. Donc, ad nḥader ɣef wulawen-nneɣ, i wakken-nni mačči kan akka d menwala ara yissinen talqayt deg wulawen-nneɣ, et surtout nekni yellan d tamezgida, d tamezdayt n uzekka. Donc, bɣiɣ ad ken-id-ɛerḍeɣ ad neẓẓallet, i wakken Ṛṛuḥ Iqedsen ad aɣ-yeggidi, neɣ ad aɣ-yawi, i wakken vraiment ilemẓiyen ad ḥadren ɣef yiman-nsen. Akka, Sidi Ṛebbi yeɛni ara iḥadren fell-aneɣ, meɛna nekni daɣen ad nekk akka di lkumba-agi-ni. Amen. Donc, ẓẓallet-d akka yid-i s Ṛṛuḥ Iqedsen s tezmert-nni-ines. Amen. A Sidi Ṛebbi ay aḥnin, ay anezmar, ay imqeddes, a win iḥekmen ɣef kullec, a win i d-ikkan sennig kullec. Bɣiɣ ad k-in-ẓẓalleɣ ɣef tmezdayt tazdayrit, a Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad k-in-ẓẓalleɣ ɣef les jeunes, ɣef yilmeẓyen d telmeẓyin n uzekka, ɣef yimnayen n uzekka, lɛesker n uzekka. Ad tḥadreḍ fell-asen, ɣef wulawen-nsen, ɣef ixemmimen-nsen, tmuɣliwin-nsen. A Sidi Ṛebbi, wakken-nni vraiment ur nɣelli ara deg ujerreb s tidet. Ṣaba ad nɛeddi di teswiɛin am akken d-iɛedda Yusef. Lameɛna Sidi Ṛebbi ma d-yaweḍ ddnub ar iḍarren-nneɣ, ad s-nini: Sidi Ṛebbi, ala. Sidi Ṛebbi, ad nerwel fell-as, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi aḥnin, la convoitise de la chair, a Sidi Ṛebbi, l'orgueil de la vie, a Sidi Ṛebbi aḥnin. Ayen ctag akk, a Sidi Ṛebbi, ad nwexxer fell-as s tezmert-inek, au nom puissant de Jésus. A Sidi Ṛebbi, err-d ddehn-inek à les jeunes de l'église, a Sidi Ṛebbi. Wakken ur ten-ttneglijin ara, ur ten-ttaǧǧan ara, meɛna a Sidi Ṛebbi aḥnin d nutni ara yeṭṭfen le flambeau, ara yeṭṭfen a Sidi Ṛebbi, ara yeṭṭfen tamezdayt, wa ɣeẓẓen s yis ɣer a Sidi Ṛebbi aḥnin de nouvelles, a Sidi Ṛebbi aḥnin, accomplissements, a Sidi Ṛebbi, deg isem-inek, di tezmert-inek, au nom puissant de Jésus. A Sidi Ṛebbi, di leɛnayat-ik tura, ad k-d-ɛerḍeɣ i wakken yal yiwen i d-isellen tura, a Sidi Ṛebbi. Kečč a Sidi Ṛebbi, ad s-d-yeldin ul-ines, ama d ddnub-is ahat i t-iwexxren, neɣ a Sidi Ṛebbi aḥnin d ayen akken yenwa yexdem mgal Ṛebbi ara t-yeǧǧen, neɣ d cciṭan ara s-d-iqqaren, a ur k-iqebbel ara, a ur k-yettarra ara, a wa keččini aṭas i tḍelmeḍ, aṭas i txedmeḍ. Meɛna bɣiɣ a Sidi Ṛebbi wagini yesɛan akka ccek deg wul-ines, kečč a Sidi Ṛebbi ad s-tiniḍ tura, viens, arwaḥ ar ɣur-i, qerreb-d, aẓ-d ar ɣur-i, ad k-ssirdeɣ, u ad k-fkeɣ, ad k-ɛiwdeɣ, ad k-id-ssaliɣ, ad k-id-ssekreɣ, ad k-renouveler encore plus, au nom puissant de Jésus. A Sidi Ṛebbi, tamezdayt-inek, oh puissant Jésus, neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ tazmert-inek, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen.